Assalamu alaikum, onora ken asó? Alhamdulillah, añíyo bála así, onorar dua borhote. Giyé de haliya dekílam de, Irane yar age zeilla wada goijjíl, éilla wada motafek nuwa nuwa hótara hótara mizail ókkol mara cúru goijjé. Zeén niki giyé de haliya mizail estemal goijjé dé re, Faistik Sizil mizail estemal goijjé diya, zennúare intarsep gorí faron bodda muckil. Mizail íba honó ossá mizail no. Mizail íbar dam US dholar ebbe home 5 miliyon asé. Yáni 50 lak foijjonto US dholar íbar kimot. Tóile aziya sai e mizail íbar ar hokkán gun, mizail íbaye hoddúr lussán, hoddúr laf gorí fare de yían. Zeén niki añára dekílam de giyé de haliya 16 Marc 2026 din ibár mazé Irane uggúa nuwa mizail estemal gorá cúru goijjé, Sizil mizail. Ei mizail ibá becá bicí bodda. Mizail ibáre zodi onorá fotúr mazé dekódde óile, mizail ibár saiz ebbe homor mazé 12 átottú aró lambá óibo. Mizail ibáre uggúa maincé aza mariyóre dóri nofaribó, éto boro mizail. Mizail ibá ebbe homor mazé 2500 kilomitar sófor goré. 2500 kilomitar sófor goré de mizail ibáttu thaim lage de hodún, úde 10 minit. Onoráre ekzampol diyóre aññí buzái, zeén niki Iranottú ze uggúa mizail giyé de haliya maijjé, éilla mizail íin Iranottú Israilor mazé foóñsite úde 7 minit lage de. 7 minitor bútore Israilor eir difens sistem óddo redi noóibo. É sulor mazé zaiyóre mizail ibá foribói. Ekzampol onorá aró buzó fán goríyoré asánor sáte hoói aññí. Zeén niki añárár zekkán Baluháli kemp asé, kintu zodi mizail íba Bangladecór zekkán durór elaka asé, yían óilde ki 750 kilomitar elaka, Rongpur. Baluhálittu beggúnottú aró durór zaga óilde ki Rongpur. Yíanor mazé distens asé de 750 kilomitar. Tóile Baluhálittu zodi mizail íba maredde óile Rongpuror mazé foóñsite úde 3 minit laibó de. Yátoba becót 3.5 minit. 3.5 minite Baluhálittu mizail íba Rongpuror mazé foóñsibói. Uggúa maincé zodi sódarainna uggúa manúic longi finte foijjonto yágguattú 6-7 minit lagi zagói. Éen óile onorá buzí faródde uggúa maincóttu longi finte finte mizail íba horó foóñsibói, Rongpuror mazé foóñsibói. Toi 3.5 minit mani 210 sekend. 210 sekendor bútore Rongpuror mazé Baluhálittu mizail íba foóñsibói. Tóile yíaiyó Iranottú mizail íba Israilor mazé zodi foóñsa foredde óile 7 minit, duré zaga ódde óile 10 minit lage de. Ei Sizil mizailor díkka ze hodún mizail asé, íinoré banai cúru goijjé de Irane 2000 salor mazé. Yíantu 24 bosór age banai cúru goijjé de yá. Toi tarfore yíantu 8 bosóror bútore mizail íin bana komplit ói giyói. 8 bosóror bútore, yáni 2008 mazé mizail íin thes goijjé. Toi ze sular mazé mizail thes goijjé, é sular mazé dekédde mizail íinoré zeilla kéyal goríyoré banaiyé, éilla motafek ham gorá cúru goijjé. Toi yíantu 2009 de 2011 mazé mizail íinoré aró impruf goríyoré ammátha thes goijjé. Din ba din kamiyab ódde dahá giyé. É mizail íinor ze uggúa matá asé, matá íbar saiz, matá íbar uzón óilde homor mazé 500 kezi, becor mazé 1000 kezi. Mizail íin beggúnottú aró ze uggúa hái kethagori asé, Sizil mizail, íba óilde ki 2500 kilomitar renj. Ei mizail íin eén espidor sáñte za de, ze espidor sáñte za, é espidor sáñte mizail íinoré intarsep gorí nofaré. Muckil ói zagói, kiyá éilla espidor sáñte sole de étolla bóliyoré. Mizail iínoré zodi Israile uñsíto saádde óile, Israilottú Arrow 2 air defence system, Arrow 3 air defence system, iín loiyóre uñsá foré. Arrow 2 air defence system loiyóre zodi mizail ibáre uñsédde óile, ebbe homor mazé 1.5 miliyon, becor mazé 2 miliyon thiañ hóssa gorá foré. Thiañ loiyóre ki mizailoré uñsé de néki? Noó. Ítarattú uggúa ze mizail mare, mizail Iranottú za de íbaré uñsíbolla bóliyoré hóssa gorá foré de yá. Mizail íbar dam aiyédde hoddúr, 1.5 miliyon yátoba 3 miliyon. Toi ze uggúa Arrow 3 sistem loiyóre uñsé, íbar mazé 2 miliyon yátoba 4 miliyon ola intarseptar mizail loiyóre. Intarseptar mizail hoó de honnúare, zeén niki Iranottú uggúa mizail zar, é mizail íbaré boiyaror mazé, asmanor duniyair mazé fúrai dibálla bóliyoré ze uggúa mizail mara foré, Israilottú é mizail íbaré hoó de intarseptar mizail. Tóile é mizail íbaré uñsíte duwá air difens sistemottú ham gorá foré. Étolla bóliyoré éilla uggúa mizailoré uñsíte ebbe homor mazé 8 miliyon thiañr ola mizail estemal gorá foré Israilottú. 80 lak US dholar ola mizail estemal gorá foré, Sizil mizail íbaré asmanor duniyair mazé fáçi dibálla bóliyoré. Tóile mizail íin ossá noó, mizail íin ódde US dholar ebbe homor mazé 5 miliyon, Becor mazé 10 miliyon fore. Yáni uggúa mizailor dam US dholar 1 kuthí thiañ fore de yá. Tóile 1 kuthí thiañ hóssa gorí óre Irane mizail íba arekkán decór mazé marer de yá. Cóthor mazé hoitó gile tóile maincé uggúa burá-buri hoó de uá, aif nogoijjó. Thiañr funor mazé uin dórai deng hoó de uá, tóile éilla uggúa mizail maron mani éilla yá. Kiyá? Uggúa mizail maron 1 kuthí thiañ hóssa óde, étolla bóli óre. Étolla íba zeilla dami, zeilla fáñkcon bicí, éilla mizail íbaré oñsón bodda muckil ói zagói. Cúkuriya, aziyar bídiyo íbattú onorá bout kessú cíki faijjó bóli óre acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.